5-ші асана, 6-шысы Рахметова Аделя. Фариза Амхарасынованың көгершін өлімін оқиын. Көгершін. Көшедегі халықтан ән аспан жаққа қарасады. Көгершіндер қалықтаған көк жүзінде жарасады. Көгершіндер көп ақ бүгін қадылмаған жанар бар ма? Бейбет күнің шуақ нұрын паш етіп жүр адамдарға. Қап-қара қыз шыға келді көгершінге бастылардай. Тұмсығы жетпінен келді жол барысты жасқанардай. Қорғанады қара қыстан ақ көгершін алысады. Тез жемілсе ана дұшпан ақ көгершін тағы ұшады. Көгершіндер түбіме үрлі жемістімен жылға күнді. Ей адамдар, түге кірме, бір-бірінің